Bon dia, felis merdia, felis atardi, felis anochi o kisas felis marduga. Depende e momento ku bo ta risibí e video aki un kordial saludo di mi pa ku abo. Nos a kana yega awe na blok dos, di kual nos ta ban kuminsá ku analisá i onderzoek bo mes emoshonnan. Nos tur tin emoshon. E echo ku bo por kontrolá bo emoshon, ku bo por deal ku bo emoshon den e momentum, ku bo por beheers e lokual ku bo ta sinti na momento ku bo wòrdu ataká òf na momento ku bo ta sinti un duele, loke sea trigger bo e momentum ei, esei ta e lokual ku nos ta ban hasi den e siman aki ku ta pa trauma. Pasobra nos tur a kuminsá bida ku trauma. Kiko mi ke men kesei? Trauma ta un baki di tur emoshon kaminda tur kos ta bin huntu. Tur kos ta bin huntu anto bo naturalesa ta sea kore bai òf vris òf bo ta bringa. Por ehèmpel si bo ta bezig ku un dieet. Bo ta bai kome, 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 kome paso bo sistema, bo naturalesa, bo dopamina, bo oxitocina, bo serotina y tambe tur locual cu ta endorfin, e locual cu tin cu pone cu bo por carga cu e momentum, algo ta pasa cune. Anto e manera, e spanning ku e momentum ta aktivá den bo sistema ta keda biba semper den bo kurpa. Temporada ku mi tabata studiando pa mi master NLP, ey, no a si wega ku nos koló ora ku bo drenta den emoshon. Paso e kos ta bai dip. Un ta e emoshon so ku bo ta sinti e momentum ei, pero ta henter e herensia ku bo a haña ta aktivá. Anto kon bo ta bai deal ku e momentum ei? Hopi bia bo ta tende ku nan ta bisa nos yu di Kòrsou ta nos tin nos tin langa tena, nos tin langa tena. Dikon? Nos aura no ta yená ku doló. Nos aura ta yená ku trauma. Nos aura ta yená ku tur lokual ku no ta humano paso nos a heredá tur lokual ku a pasa den temporada di sklabitut, tur tur kos ku a pasa den e sistema di e slanan ku nos Ancesternan a haña, e ta den nos aura, ya. P'esei nos ta gusta baila, nos ta gusta come. Dikon? Paso e parti ei ta stimulá e doló ku tin den bo pa a haña un manera, bo sa, un trankilidat. Anto nunka no ta sufisiente, paso miéntras bo no deal ku e Kos ku ta aktivá e emoshon ei, e ta keda ripití i e ta keda bin, e ta keda bin, e ta keda bin. Awor, nos no tin tempu pa bai pasa riba kada un kos ku a pasa na nos bida. Lokual sí nos por hasi ta usa nos mente. Anto esei ta e lokual e vip aki ta ofresé bo den e video aki. Nos ta ban kuminsá. Kaminda emoshon a drenta den nos kurpa. E promé emoshon tabata e trauma di nase. Imaginá bo eh, un baby tin ku sali for di e kanal ei pa drenta lus. Durante henter bo trayekto di desaroyo pa bira e persona ku bo ta, bo a biba den skuridat. Bo a biba sin ta mira lus. E úniko konfiansa ku bo tabata tin. Ta e barika di bo mama ei ku tabata protehá bo i e úniko kos ku bo tabata ta eksperensiá ta lokual bo mama ta eksperensiá. Pues awe nos ta ban trata e promé emoshon ku ta e manera e container ku ta karga tur emoshon den nos kurpa i esei ta trata trauma. Ok, trauma. Trauma ta un emoshon, manera mi a splika promé kaba, bo tin ku imaginá bo un container. Imaginá bo un container ku a karga tur eksperensia di bo mama, bo tata i e momento ku bo mama i bo tata a join. E momento di kual abo a kuminsá bira e mioso kuminsá forma pa bira un baby. Awor kada un Eksperensia di e eisèl i e zaadcel, kòrda bon, nan nan ta bin huntu i ta dos herensia ta bin huntu. Si bo wak e kulturanan di Maroko ku Turkonan, bo ta mira ku e famianan tin den nan sistema i nan struktura Ken ta esun ku ta join ku otro pa dos famia keda uni? Pues hopi bia nos ta mira sierto kosnan ta pasa den sierto famianan, den sierto kulturanan, nos ta bisa, ah, ta ta nan kultura, ta nan sistema. E ta bini for di un pensamentu, e ta bini a base di e manera kon e ansesternan di e kultura ei ta mira hende. Awor, nos tin un herensia riku. Laga nos yama tur kos positivo. Nos tin un herensia riku. Nos ta liber awe, nos tin un forsa inmenso den kada un di nos ku tin e bunita koló aki. Pero nos no ta nos tur a haña e oportunidat di desaroy'é. Pues trauma a kuminsá fo'i na e momentu ku e tata i e mama a join, ku abo ku ta 100% un hende bunita ku a haña un propósito tambe pa drenta bida i bai biba bida. Awor, mi ke pa bo para un ratu ketu i imaginá bo Kiko ta e informashonnan ku abo no tin di abo su komienso di bida? Mi tabatin un kliente ku a nanse for di un verkrachting. E persona aki, pa mi no bai den muchu den detaye, hasi gewoon un verhaal generik, e persona aki tabatin problema ku relashon. Niun relashon no ta dura largu. Anto den e afpelling di sistema i struktura, nos a kana yega ku e persona a komprondé ku el a nase a base di un verkrachting. Bo ta imaginá bo kiko ta biba den e persona ei, kua tipo di energia tin den e persona ei, kua tipo di Emoshon ta wòrdu aktivá den su baki di trauma na momento ku e kuminsá sinti amor, na momento ku e kuminsá sinti ku un hende mishi kuné. Tur lokual ku mishi kuné ta mishi ku e baki di trauma ei. I e lokual ku mi ta bai duna boso den e video aki ta lokual tambe ku mi a hasi ku e señor aki i danki Dios awe e tin un relashon, el a kasa, e tin yu i bo ta mira ku e por deal ku su eksperensia. Paso no ta asina ku ora ku bo trata un trauma ku e trauma ta bai, e ta keda serka bo pa bo bida largu. E úniko kos ku bo tin ku siña Ku ora e kana yega ku e bati na porta, bo ta bis'é, Oké, bin sinta ban di mi, ban bebe un kofi òf ban dal un wiski òf ban dal un serbes, pasobra ta abo ta disidí kon ami su estado mental ta bai ta. Bo ta kana yega serka mi pasobra bo tin algu di siña mi, pasobra bo tin algu di mustra mi. I ta habrí pa bo por risibí lokual e trauma ei su trigger ta trese serka bo. Pues trauma a inisiá fo'i na momentu ku e zaadcel i e eicel a topa bira e meiose, bira forma ku awe abo ta e persona, bunita persona ku abo ta ei. Sí? Ok. E eksperensia ku abo tin kon bo ta deal ku trauma tambe ta disidí e manera kon abo ta desaroyá bo emoshonnan. Dus trauma ta un bunita, bo por bisa herment, un bunita element pa abo por konosé e energia ku tin den bo. Dus mas fuerte e eksperensia ta, mas doló e momentum tin, hopi mas informashon tin den e momentum ei pa yuda bo ku e energia ku bo tin den bo. Ok? Pues, awe mi ta bai duna boso tambe un un meditashon kon bo por aktivá Bo forsa ku ya bo a aktivá den e meditashon di Tata, kaminda bo bo a aktivá bo chispa, bo ta ban drenta tambe den e promé trauma ku bo a eksperensiá den bo bida, dus den bo kurpa, osea el a keda biba den bo kurpa. Oke, dus trauma tin su parti bon, tin su parti ménos bon. Bo mente ta yuda bo ki ora bo ta usa e parti ku ta funshoná pa bo i ki ora bo ta kue e trauma i pone kai sinta ban di bo, anto bis'é, ok, ban kombersá. Kiko bo a kana trese pa mi awe? Kiko bo ke siña mi awe? Kiko bo ke mustra mi awe? I miéntras bo por deal ku momentum, trauma no ta bai bira E chauffeur ku ta stuur bo dia. Skucha bon, niun emoshon no mag stuur bo dia. Si bo tin bo mente bon desaroyá, aktif, konsiente pa aktivá bo forsa, pa aktivá e kandela den bo pa deal ku e momentum, Bo por deal ku doló, bo por deal ku sla di bida, bo por deal ku asta bo trauma. Dus awe nos ta ban hasi un meditashon di trauma, di kual bo ta bai mira kada emoshon ku bo ta eksperensiá komo bo maestro, komo bo mentor, komo bo coach. Paso e úniko hende ku bo tin bintikuater shete ta bo mes. I unda ku bo bai, bo no por laga bo mes na kas. Bo ta bai ku bo mes unda ku bo bai i bo no sa kiko den e oura ei di bo ta wòrdu ataká. I ta bon pa abo mes siña deal ku bo emoshonnan. Bon? Dus nos ta ban kuminsá Un bes aki ku e e e emosh e sorry e meditashon di trauma pasó kòrda bon no tin nada perfekto ni no tin nada bon ni no tin nada malu e úniko kos tin balanse i miéntras bo por deal ku bon i malu, ménos bon i ménos malu den e momentum, bo tin mindfulness ku bo por deal ku bida. Ey, hopi éxito ku e meditashon i esaki tabata ta e video sinku ku ta e promé video di e blog di emoshon, gedrag, teleurstelling i verwachting. Pa e seri di dieseis pa abo por aktivá informashonnan ku ya ku bo tin pa bo por usa nan. Ey, tur kos bon i nos ta topa den e próksimo video. Danki!